بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسولنا الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. ТӀаккха вай севцина долу аят ду, «وإذ استسقى موسى لقومه» аьллачуьра, тахана цигара дӀадоьшур ду вай. ТӀаккха хӀара вай дӀайоьдуш йолу дарс, вай дӀайоьдуш йолу дарс 15-гӀа дарс ю хӀара. Лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: «وإذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر فانفجرت منه اثنتا عشرة عينا قد علم كل أناس مشربهم كلوا واشربوا من رزق الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين». Мусага, Мусас, Ӏалайхиссалам, «وإذ استسقى موسى لقومه», Мусас, Ӏалайхиссалам, шайн къомана АллахӀе догӀа дехча хенахь, я царна мала хи дехча хенахь, «فقلنا اضرب بعصاك الحجر», АллахӀа боху, Ӏазза ва Джалла, ша элира: «Хьайн Ӏаса тоха оцу тӀулгах, оцу тӀулгах хьайн Ӏаса тоха», аьлла. «فانفجرت منه اثنتا عشرة عينا». 12 хи аратуьйхира тӀаккха оцу тӀулги чуьра, цо и Ӏаса тоьхча. «قد علم كل أناس مشربهم», царна хӀоранна а шайн, шаьш хи молуш йолу меттиг евзира. ТӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Джалла боху цаьрга: «كلوا واشربوا من رزق الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين». Аша яа а юийла, мала а молийла аша АллахӀан рицкъанах, окху латтана тӀехь бохамаш ма бе аьлла. Имамул БагӀавис боху, рахьимахуллахӀ: «وإذ استسقى موسى» бохуш долу аятана, «طلب السقيا», цо АллахӀе дийхира шайна мала хи, хи мала меттиг. «لقومه» аьлча, «وذلك أنهم عطشوا في التيه». Иза хӀунда дара хьуна, иза маца дара хьуна аьлча, уьш оцу аренна тӀехь уьш дӀабоьдуш болчу хенахь уьш хьагбеллера. «فسألوا موسى أن يستسقي لهم ففعل فأوحى إليه كما قال». ТӀаккха цара Мусага дийхира, вайна АллахӀе мала хи дехахь аьлла. Я истискъа, иза догӀа дехар ду иза, мала хи дехар ду иза. Шайна мала хи деха аьлла, Мусага дийхира цара, тӀаккха Мусас царна, цара дехчунна жоп делира царна, яъни АллахӀе доӀа дира цо. «فأوحى إليه», тӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Джалла цунна вахьйу доссийра Мусага, «كما قال: فقلنا اضرب بعصاك». Оха элира цуьнга: «Хьайн Ӏаса тоха», аьлла. «وكانت من آس الجنة». ТӀаккха и ас бохуш дерг, иза ша даиман баьццара лаьтташ долу цхьа дитт ду иза аьлла хьахадо Ӏеламчу наха. Даимна баьццара лаьтташ долу дитташаха дитт дара иза ялсамани чуьра. ТӀаккха и дитт муха хуьлу хьуна боху, шайн тӀехь хуьлуш долу заза, шарул кӀай заза долуша, оцу кепара хуьлуш, даиман баьццара хуьлуш долу дитт ду-кх иза. ТӀаккха طولها, оцу дитт, яъни طولها, оцу Ӏаса юй цуьнан, оцу Ӏасана яхалла яра 10 أذرع, 10 зираъ, 10 локоть санна лекха яра иза, على طول موسى عليه السلام, Муса лакхалла ма-хиллара. ولها شعبتان تتقدان في الظلمة نورا. ТӀаккха оцу Ӏасана тӀехь шиъ, хӀоцун шиъ га хилла-кх оцу Ӏасана тӀера, иштта шинни агӀора га хилла, ши га хилла цунна дӀадоьдуш. تتقدان, и шиъ хьалатар, яъни цӀе хуьлий хьалатар и шиъ, في الظلمة نورا, яъни تتقدان في الظلمة نورا, Ӏаьржа бода болчохь нуьре хилий хьалатар и шиъ, и ши га. واسمها عليق. Оцу Ӏаса юй, оцу Ӏасан цӀе хилла Ӏалайкъун аьлла. حملها آدم عليه السلام من الجنة. Адамс, Ӏалайхиссалам, ялсаманера дуьйна еана яра иза. فتوارثها الأنبياء حتى وصلت إلى شعيب عليه السلام. ТӀаккха пайхамарша цара ирс оьцуш, цхьана пайхамаригара кхечу пайхамаре кхочуша, иштта хьаеана яра цара и Ӏаса, иза ШуӀайбига, Ӏалайхиссалам, кхаччалц. فأعطاها موسى عليه السلام. ШуӀайбс иза Мусана елира, Мусага еллара цо и Ӏаса. قال Мукъатилс боху: اسمه, оцу Ӏаса юй цуьнан, اسم العصا, оцу Ӏасин цӀе яра, نبعة аьлла. ТӀаккха ХӀоккхахьа, хӀара дош дуй, نبعة аьлла ду цунна. Оцунна тӀехьа, хӀара меттиг юй, цигахьа, и программи чохь тафсир доьшуш болчеран жима кхечу тайпа ду, цигахь гӀалат ду шуна. Ас иццехь хьайийлан олу шуна муха дара цигахь. ХӀа, оцу программи чохь муха дара. قال مقاتل аьлча дара кху меттахь. Вай жайна тӀехь муха ду? قال مقاتل اسم العصا نبعة аьлла ду, элира цо. Амма оцу программи тӀехь йоьшуш болчеран церан муха ду цигахьа, قال مقاتل аьллачул тӀаьхьа, اسم العصا بنعته аьлла хьахийна цо. Оцу Ӏасин цӀе яра шен оцу сифат царна аьлла маьӀна хуьлу цунна. Иза иштта кепара и доккхуш хилча, и маьӀна иза нийса ца хуьлу. ТӀаккха нийса дерг хӀокху жайна тӀехь дерг ду. Оцу Ӏасин цӀе نبعة яра аьлла. Цул тӀаьхьа قوله تعالى, АллахӀан дош, الحجر бохуш дерг, اختلفوا فيه. Оцу дашангахьа Ӏеламнаха хилпало хилла, قال Вахьбас боху: لم يكن حجرا معينا، بل كان موسى يضرب أي حجر كان من عرض الحجارة. ТӀаккха цхьа билггал цхьа тӀулг бацара хьуна иза боху Вахьбас. Делахь Муса вара, Ӏалайхиссалам, муьлхха тӀулгаха, оцу тӀулгаш, дуккха тӀулгаш юккъехьа хилла долу муьлхха тӀулгаха, яъни من عرض الحجارة аьлча, ша мел долу тӀулгашах боху, من عامة الحجارة аьлча муха хир дара? Оцу юккъера муьлхха тӀулгаха Ӏаса тухура цо, тӀаккха فينفجر عيونا لكل سبط عين. ТӀаккха цо и муьлхха шайн хьагина болу тӀулгах цо Ӏаса тоьхча, оцунах хи ара тухура цо, хӀора тайпана шен, яъни и шен шовда хир долуш, цо ша шайн хи молуш йолу меттиг хир йолуш. وكانوا 12 سبطا. Уьш 12 тайпа дара уьш. ثم تسيل كل عين, тӀаккха, في جدول إلى السبط. ТӀаккха цул тӀаьхьа и Ӏаса тоьхна Мусас, Ӏалайхиссалам, и хи ара тоьхча, и хи, вахьдодара иза, и хӀора шовда вахьдоьдара, في جدول إلى السبط аьлча, яъни и джадвала иза харш ду-кх иза, масалан, харш даьккхина, оцу чухула хи дӀадохуьйтуш долу. ТӀаккха оцу чухула дӀадодара иза боху и хи. ХӀора тайпана. الذي أمر тӀаккха أن يسقيهم. Яъни АллахӀ Ӏазза ва Джалла омар дина хилла долу, أن يسقيهم, уьш, хӀоцунаха царна хи малде аьлла. قال الآخرون, кхечара аьлла, كان حجرا معينا, иза цхьа билггал цхьа тӀулг бара иза, بدليل أنه عرف بالألف واللام. ТӀаккха цхьаболчара иза билггал цхьа тӀулг бара боху, и билггал тӀулг хиларан цунна далил хӀун лаьцна цара, алиф-лам дара, аль-хьаджар алар дуй. ТӀаккха аль-хьаджар вайн ма хаъара, алиф-лам деача, иза цо, вайн ма алиф-лам цунна тайп-тайпана хуьлуш ду, иза нахьвангахь. Иштта цигахь дохуша, оцунна алифу-ламул муӀаррафа олу цхьаболчара ма аллара, и цхьа билггал цхьа джинс хуьлийла иза, я цхьа билггала, масалан, аль-байт аьлча, хӀара цхьа цӀено билггал доккхуша, оцу кепара деана иза боху цо. Оцу алиф-лам дара царна цхьа билггал тӀулг бара аьлла цхьаболчара. قال ابن عباس боху: كان حجرا خفيفا مربعا على قدر رأس الرجل. ТӀаккха иза цхьа бай тӀулг бара хьуна иза, биъ кӀов болуша, стеган корти барамехь хир болуш. كان يضعه في مخلاته، فإذا احتاجوا إلى الماء وضعه وضربه بعصاه. ТӀаккха كان يضعه, кхузахь, والله أعلم, Муса вара, цо и тӀулг буьллара في مخلاته. Михлатун аьлча, иза, муха эр ду хьуна? Цхьа тӀоьрмиг санна хӀума ю-кх иза, масалан. Цхьамма шен гитоьхна лелош хуьлийла иза. Иза цхьа тӀоьрмиг тайпа хӀума ю иза. Я, масалан, оцунах, хӀо оцунаха, цхьа бежан хӀуманна хьалха, масалан, цунна и мукх баа, говран, масалан, мукх баучу хенахь оцу хьалха тосуш йолу, оцу тӀоьрмиг санна хӀума хилар. Доцца дича тӀоьрмиг тайпа хӀума ю-кх иза, адамана шен юххехь лелалуш, шен гитоьхна лелалуш хуьлийла иза, я хан тӀе оьллина лелалуш хуьлийла иза. Оцу кепара, оцу тӀоьрмиг чу буьллура цо иза. ТӀаккха уьш мала хи дезаш хьаштонахь уьш болчу хенахь, وضعه, цо иза вахьа а буьллий, وضربه بعصاه, цунна цо Ӏаса тухура. Ӏаса тухий, цул тӀаьхьа чуьра хи арадолура бохург ду иза. وقال عطاء, ас аьлла, كان للحجر أربعة وجوه, тӀаккха оцу тӀулгана йиъ агӀо яра, لكل وجه ثلاثة أعين, тӀаккха хӀора агӀон тӀехь кхоъ шовда дара. لكل سبط عين, тӀаккха хӀора тайпана шена цхьаъ шовда долуш. وقيل, цхьаболчара аьлла, كان الحجر رخاما, и тӀулг, яъни мраморный тӀулг бара иза аьлла. وقيل, цхьаболчара аьлла, كان من الكذان فيه 12 حفرة. ТӀаккха иза каззан бохуш болу тӀулг, яъни шегахь цхьа, муха эр ду хьуна, цхьа Ӏенаш болу, цхьа онда болу, цхьа кӀедо болуш болу тӀулг бу-кх иза, масалан. Оцу кеппара тӀулг бара иза аьлла, оцу тӀулга тӀехь 12 Ӏуьрг долуш. ينبع من كل حفرة عين ماء عذب. ТӀаккха оцу хӀора оцу Ӏуьрг чуьра, хӀоцунах мала пайденна долуш долу хи, мала пайденна долуш долу хи арадолура эцу чуьра аьлла. ТӀаккха ماء عذب, пресный хи ду-кх иза. فإذا فرغوا, уьш и хи мел бевлча, وأراد موسى حمله ضربه بعصاه فيذهب الماء. ТӀаккха уьш мел бевлча, Муса, Ӏалайхиссалам, юха и тӀулг хьаэца, и дӀабахьа дагадеъча, цо цунах юха Ӏаса тухий, и хи соцура. فيذهب الماء, и хи дӀадолура. وكان يسقي كل يوم 600 ألف. ХӀора денна, хӀора денахьа, тӀаккха 600 эзар стагана хи мала дора цо. Цул тӀаьхьа боху имамул БагӀавис: وقال سعيد بن جبير: هو الحجر الذي وضع موسى ثوبه عليه ليغتسل. ТӀаккха иза и тӀулг бара хьуна, Мусас, Ӏалайхиссалам, шайн коч оцу тӀе вахьйиллина хилла и йиттархьама. ففر بثوبه ومر به على ملأ من بني إسرائيل حين رموه بالأدرة. ТӀаккха и тӀулг Муса, Ӏалайхиссалам, коч царна бедара иза. ومر به على ملأ من بني إسرائيل. Оцу бану Исраилах хилла болу цхьана тобанаха царна юххехула дӀабеддера и тӀулг баха. حين رموه بالأدرة. ТӀаккха цара оцу бану Исраилша цхьаболчара Муса, Ӏалайхиссалам, цомгуш ву бохуша, ша ал-удра бохуш долу дош, иза грыжа ю-кх иза, масалан. Тахана евзаш йолу грыжа ю-кх иза, бехке меттахь стаг хуьлуш йолу. Ткъа иштта и цамгар ю цунна бохуша, цара цунна тӀе и харцо кхоьллина хилла Мусан, Ӏалайхиссалам. فلما وقف أتاه جبريل, яъни цхьаболчара хьахдо хӀара, хӀара къиссат тоже исраилиятех ю хӀара. والله أعلم, хӀара хьуна сиххьат дага ца йогӀу суна, сахьихь ду ала цигахь, цхьа билггал хӀума дага ца догӀу суна цигахь. ТӀаккха и сахьихь яцара бохуш ву со, والله أعلم, хьовса ду вай. ТӀаккха فلما وقف, тӀаккха и тӀулг сецча хенахь, أتاه جبريل, Жабраил-малик деара, فقال, цо элира, яъни Мусага аьлла цо цигахь: إن الله تعالى يقول, АллахӀ Ӏазза ва Джалла баха: ارفع هذا الحجر فلي فيه قدرة. И тӀулг хьалаайа ахь, аьлла цо цуьнга. Сан и хьалаайа ницкъ бу хьуна, аьлла Жабраил-маликас. ولك فيه معجزة. Хьуна ахь и хьалаайча цунах муӀжизат хир ду хьуна, аьлла. فرفعه ووضعه في مخلاته. ТӀаккха цо и тӀулг хьалаайина, шайн оцу вай хьалха хьахийна хилла и михла яри, и тӀоьрмиг санна хӀума оцу чу биллира цо иза. قال عطاء, ас боху: كان يضربه موسى 12 ضربة. ТӀаккха Муса вара, Ӏалайхиссалам, цо оцу тӀулгах 12-за тухура, 12-за Ӏаса тухура цо, فيظهر على موضع كل ضربة. ТӀаккха цо и тӀулг, цо и Ӏаса тоьхна йолу меттехьа, хьан гучудалар, مثل ثدي المرأة. ТӀаккха зудчунна накха санна цхьа метта иштта и тӀулг, цо и Ӏаса тоьхча, и Ӏаса тоьхна йолу меттахь зудчунна накха санна иштта и меттиг хьайогӀура аьлла. فيعرق ثم تتفجر الأنهار. ТӀаккха цул тӀаьхьа иштта, цул тӀаьхьа хӀун хуьлуш хилла хьуна аьлча, и меттиг екъа а лой, шайн цхьа трещина ял санна екъа а лой, тӀаккха ثم تتفجر الأنهار, оцу чуьра юха цул тӀаьхьа и татолаш аратухар, хиш аратухар. ثم تسيل, цул тӀаьхьа и хи вахьдодар. وأكثر أهل التفسير يقولون, дукхах болу тафсиран охӀлано, Ӏеламчу наха аьлла, انبجست وانفجرت واحد. انبجست бохуш долу дош, انفجرت бохуш долу дош, церан шина цхьа маьӀна ду хьуна боху цара. Иза аьлла кхахь хӀунда хьахийна, кхечу аятангахь деана ма-хиллара, хӀоцунах, فانبجست منه اثنتا عشرة عينا бохуш. Муьлха сурат чохь дара иза, والله أعلم. Иштта оцу кхечу аятангахь иза деана ма-хиллара, и ши дош цхьана маьӀнангахь ду хьуна боху цо. وقال أبو عمرو بن العلاء боху: انبجست، عرقت وانفجرت. انبجست аьлча, عرقت وانفجرت, яъни екъа а елла и меттиг юьхьан, эккха а иккхина, цул тӀаьхьа чуьра хи аратуьйхира аьлла. أي سالت аьлла, яъни хи вахьдахара аьлла. فذلك قوله تعالى, тӀаккха, فذلك قوله تعالى, иза ду хьуна Аллахьи дош, Аллахьи дош ду иза, عز وجل, فانفجرت бохуш дерг, أي فضرب فانفجرت. Мусас, Ӏалайхиссалам, тӀаккха Мусас, Ӏалайхиссалам, Ӏаса туьйхира, فانفجرت, юха, оцу тӀулг чуьра хи аратуьйхира. أي سالت منه, оцу тӀулг чуьра хи вахьдахара. 12 عينا аьлча, على عدد الأسباط. ТӀаккха оцу и тайпанаш долччула, оццала, хӀоцунах хи вахьдахара цигахь аьлла. Хи аратуьйхира цо аьлла. 12 меттера. قد علم كل أناس مشربهم. موضع شربهم. Яъни хӀора царна хиира, шайн хи молуш йолу меттиг евзира царна. لا يدخل سبط على غيره في شربه. ТӀаккха, масалан, хӀара шайн оцу цхьана тайпана, хӀара ша хи молуш йолу меттиг ю аьлла билгалъяьлча, кхечеран метте гӀой, хи ца молура цара аьлла. ХӀораммо шай-шайн меттара молуш хилла цара хи. كلوا واشربوا من رزق الله, боху Аллах Ӏазза ва Джалла. أي وقلنا لهم كلوا من المن والسلوى. Аллах Ӏазза ва Джалла ша цаьрга элира бу, аша яа оцу манна а, салвах, ша шуна оцу стигалара вахьдоссина долу оцу даарх, оцу ризкъах дерг даа аша. واشربوا من الماء فهذا كله من رزق الله. Иштта тӀаккха хи а мала аша, хӀара ша дерг Аллахьигара ризкъ ду шуна, الذي يأتيكم بلا مشقة, аша цхьа а хьоьгуш къа доцуш цо шуна луш долу. ولا تعثوا في الأرض مفسدين. والعيث, Ӏайс боху иза, أشد الفساد, тӀех чӀогӀа беш болу бохам бу иза. Яъни Аллах Ӏазза ва Джалла, ولا تعثوا في الأرض مفسدين аьлча, оцу латтана тӀехь и тӀех чӀогӀа бохамаш ма белашне, тӀаккха шу бохамаш беш долуш аьлла. يقال عثا يعثي عيثا олуш а хуьлу, وعثا يعثو عثوا олу, وعاث يعيث عيثا аьлла. Яъни и кхаьнне кепара лелош ду иза боху. Цул тӀаьхьа боху сийлахь волчу Аллах Дала: وإذ قلتم يا موسى لن نصبر على طعام واحد فادع لنا ربك يخرج لنا مما تنبت الأرض من بقلها وقثائها وفومها وعدسها وبصلها. قال أتستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير اهبطوا مصرا فإن لكم ما سألتم وضربت عليهم الذلة والمسكنة وباءوا بغضب من الله ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير الحق ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. Аллах боху Ӏазза ва Джалла, аша Мусага, Ӏалайхиссалам, аьллачу хенахь: لن نصبر على طعام واحد. ХӀара цхьана кепара яамангахь тхо собаре хир дац, ахьа дехахь тхуна хьайн Деле, يخرج لنا مما تنبت الأرض, латтана тӀера хьалайолуш ерг ехахь тхуна, من بقلها, яъни من بقلها аьлча, и хасстоьмаш, овощаш ю-кх уьш. ТӀаккха وقثائها аьлча, قثاء, иза Ӏеламнаха ма-аллара, хияр ю-кх, наьрс ю-кх иза, масалан. Наьрсах ерг, وفومها. Да, фума, кхунна тайп-тайпана тафсир деана кхузахь, والله أعلم, иза семарсех бу аьлла хьахадо цхьаболчара. وعدسها аьлча, Ӏадас иза чечевица ю. وبصلها, иштта хоххах ерг, оцу кепара долуш долу рицкъ дехахь шайна аьлла-кх цара. قال, тӀаккха Мусас аьлла-кх, Ӏалайхиссалам: أتستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير؟ ТӀаккха аша хуьйцур дара тӀехь, аша хуьйцур дара ткъа, хӀоцунаха ша, масалан, мелла эшна лоруш йолу хӀума гӀолехь йолчун царний хуьйцур яра аша иза аьлла. اهبطوا مصرا فإن لكم ما سألتم. ТӀаккха оцу хӀоцунаха ТӀаккха шайн муьлххача и Ӏаш болу меттиг ю, яъни нах Ӏаш болу метта. Я цхьаболчара Мисар, ну, хӀокхузахь лууш дерг, ша адам Ӏаш болу меттиг ю-кх шайн лаьача, оцу адам Ӏаш болче цига дӀагӀо шу, цига оцу меттахь, оцу гӀалахь дисса шу аьлла. فإن لكم ما سألتم, аша деххарг хир ду шуна аьлла. وضربت عليهم الذلة والمسكنة وباءوا بغضب من الله. ТӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Джалла боху, царна и сийсазалла, къоьлла еара царна, елира царна АллахӀ Ӏазза ва Джалла. ТӀаккха цул тӀаьхьа боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла, АллахӀе оьгӀазло хилар бахьана долуш. ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله. Иза хӀунда дара хьуна аьлча, уьш АллахӀе аяташца керсталла деш бара уьш, ويقتلون النبيين بغير الحق. ТӀаккха пайхамарш байара цара хьакъ доцуш. ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. Иза дара хьуна уьш Ӏеса хилар бахьана долуш, цара мостагӀалла леладар бахьана долуш. Имамул БагӀавис боху, رحمه الله, قوله تعالى, АллахӀе дош, وإذ قلتم يا موسى لن نصبر على طعام واحد бохуш дерг, وذلك أنهم أجمعوا, тӀаккха وسئموا, نعم, وذلك أنهم أجمعوا وسئموا من أكل المن والسلوى. Иза маца дара хьуна аьлча, уьш вовшах а кхеттера, уьш церан барт а хилла, وسئموا, سئم бохуш дерг, иза хьуна цхьа хӀума кӀордийча хуьлуш долу олуш ду-кх иза. Цхьа хӀума кӀордийначу хенахь, цунах хьан дог даьллачу хенахь. Уьш вовшах а кхетта, церан, юха церан дог даьллачу хенахь, царна кӀордийначу хенахь, من أكل المن والسلوى, и манна салва бохуш долу даар, и даар царна кӀордийначу хенахь, дара иза боху цо. وإنما قال, тӀаккха кхузахь аятангахь деана хьуна боху, على طعام واحد аьлла, цхьана яамангахь аьлла. وهما اثنان, делахь уьш шиъ ма яра боху, манна салва, шина кепара яам хилла уьш, делахь аятангахь цхьа яам аьлла хьахийна-кх. لأن, ткъа иза хӀунда ду боху цо? لأن العرب تعبر عن الاثنين بلفظ واحد، بلفظ الواحد. Ӏарбоша шаьш ши хӀума хьахочу хенахь, цхьана дашца олу иза. И таӀбир лелайо цара иштта чохь. كما تعبر عن الواحد بلفظ اثنين. Иштта, масалан, цара хӀоцунах цхьа хӀума юьйцучу хенахь, шина дашца иза олуш ма-хиллара. كقوله تعالى, АллахӀ Ӏазза ва Джалла ма-аллара: يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان. ТӀаккха оцу шина чуьра арадолуш ду, اللؤلؤ والمرجان аьлча, и жовхӀарш, яъни اللؤلؤ жовхӀар ду, маржан бохуш дерг, والله أعلم, цунах нохчийн маттахь муха олу, кораллы олуш долу, иштта маьӀна доккху цунах оьрсийн маттахь. Иза оцу юха тафсирангахь Ӏеламнаха ма-аллара, и луълуъ, масалан, хаза жовхӀар ду иза, маржана цул а цхьа жимма, цхьа жимо долуш долу жовхӀар ду иза аьлла хьахадо цара. ТӀаккха кхузахь шахӀид ву юха аятангахь. До лакхахь элира-кх цо, масалан, Ӏарбоша ши хӀума хьахочу хенахь цхьана дашца ма-аллара, иштта цхьа хӀума хьахочу хенахь шина дашца олу цара аьлла. Юха меттахь цхьа хӀума хьахочу хенахь шина дашца олуш хиларна, Къуръан аят далош ву цо иза вайна гойтуш. وإنما يخرج من المالح دون العذب бо. ТӀаккха оцу аятангахь, Суратур-Рахьман чохь кхул хьалха деана долу аятангахь, АллахӀ Ӏазза ва Джалла ши хӀорд хьахийна-кх цигахь. ТӀаккха, масалан, цхьаъ церах дуьра болуш, важа мала пайденна болуш аьлла. Юха кхузахь боху, тафсир, оцу аятан тафсир деш ву тӀаккха имамул БагӀави. Цо бах: «وإنما يخرج من المالح», и жовхӀарш дарий, уьш оцу и дуьр болуш болу хӀорд чуьра араболуш бу уьш, دون العذب, иза мала пайдан, яъни дуьр боццуш, дуьр боцург буй, цу чуьра арадолуш дац иза, бах цо, и жовхӀарш, оцу чуьра арадолуш дац уьш. ТӀаккха хӀара аларчу гу ду, и цхьаъ, и дуьр, и цхьана хӀорд чуьра бен уьш арадолуш доццушехь, يخرج منهما ма аьллий цо, يخرج оцу шинни чуьра арадолу аьлла. Делахь кхузахь лууш дерг и цхьа хӀорд бу ала гӀерташ ву иза. وقيل, цхьаболчара аьлла, كانوا يأكلون, тӀаккха كانوا يأكلون أحدهما بالآخر فكان كطعام واحد. Яъни цара уьш яа муьур боху цара, يأكلون أحدهما بالآخر. Яъни и шиъ и цхьаьний юур боху ду-кх иза дуьйна. И шиъ и цхьаьний юур цара шимма, цара оцу наха юучу хенахь, тӀаккха цхьа яа муьур санна хилар иза аьлла. Масалан, бепиг а, жижиг а цхьаьний диъча муха хир дара оцу кеппара. وقال عبد الرحمن. وقال عبد الرحمن بن زيد بن أسلم бах: كانوا يعجنون المن بالسلوى فيصيران واحدا. Яъни оцара хӀун дора бах? И манна а, салва, бод санна эдой цара, цхьаьний эдой я, тӀаккха цхьа яам санна, цхьа яам хилар цунах боху. فادع لنا ربك, Аллах Ӏазза ва Джалла аьлла долу, فادع لنا ربك бохуш дерг, فاسأل لأجلنا, тхан дуьхьа дехахь аьлла. ربك يخرج لنا مما تنبت الأرض من بقلها وقثائها وفومها аьлла. قال ابن عباس боху, الفوم الخبز аьлла цо. ТӀаккха вай кхул хьалха а цхьаболчара цунах семарсехк аьлла маьӀна даьккхира-кх. Делахь Ибн Ӏаббаса الفوم бохуш дерг иза бепиг ду бах цо. وقال عطاء аьлла الحنطة. الحنطة иза кӀа ду иза. وقال القتيبي رحمه الله تعالى: الحبوب التي تؤكل كلها، تؤكل كلها. ТӀаккха ша уьш буьртигаш ду хьуна уьш, дерриге дӀадууш долу. Цхьа хӀума церах ца юьш. وقال الكلبي боху الثوم. Кхузахь лууш берг семарсехк бу бах Калбис. وعدسها وبصلها. قال لهم موسى عليه السلام, Мусас элира цаьрга: أتستبدلون الذي هو أدنى, яъни أخس وأردى. أخس وأردى бохург, яъни, масалан, цигахь шен дика хиларехь, кӀеззиг вах, хӀоцунах, масалан, Ӏарбо маттахь аьлча, أرذل وأحقر аьлча муха хир дара? Дикалла вон йолуш йолу хӀума юкъе, дика хӀумалла вон ерг юкъе. Яъни и вон хӀума шен дикаллехь кӀеззиг вах ерг хоржу аша, и баккъалла дика йолчул а бохург санна. بالذي هو خير, дика йолчунца и хӀума хийцайо аша тӀаккха аьлла. أشرف وأفضل, яъни уггар гӀолехь ерг, дика вах ерг. وجعل الحنطة أدنى في القيمة. ТӀаккха, لا، وجعل الحنطة أدنى في القيمة، وإن كان هو خيرا من المن والسلوى боху. ТӀаккха кхузахь, ла, хӀара Мусас, Ӏалайхиссалам, аьлла санна хир, тӀаккха وجعل хир доккха. وجعل الحنطة أدنى من القيمة. Шен мах хиларгахь и кӀа дуй, иза, мах бохург, иза ахчанца мах бохург дац иза, масалан, мехала хӀума ю иза аьлча муха хуьлу, оцу кепара маьӀна ду кхузахь лууш дерг. Оцу шен и мехаллехь и хьинтӀа, яъни и кӀа, иза кӀеззиг вах лаьара цо, وإن كان هو خيرا, иза гӀолехь йолушехь, من المن والسلوى. ХӀунда аьлча, أو أراد أنها أسهل وجودا على العادة. Я цунах лууш дерг хӀун дара хьуна аьлча, ша и хиларгахь, хьан караяргахь, Ӏадатангахь дукха хьолехь иза аттох йолу дера. Масалан, хьуна, хӀоцунах тигалара хьоза хуьлийла иза. Иштта оцу кепара йолуш йолу хӀума хьуна и каре хала вах хир ду, кӀа карочул а. ويجوز أن يكون الخير, иштта хила йиш йолуш ду хьуна бах цо, الخير, дика дерг, راجعا إلى اختيار الله لهم, яъни Аллах, и юхадоьрзуш Аллахо царна хаьржина долчу хӀумане. Яъни, масалан, вай кхетамца, ХӀокху меттахь жижиг ду, хӀокху меттахь кӀа ду-кх, масалан. Вайна девзачу хӀуманна царна и жижиг мехе диллича дезох хуьлуш ду иза, тӀаккха дукхох болчарна дезаш хӀума ду иза. Делахь хӀетте а цо хӀун боху, и хила йиш йолуш ду хьуна боху, и дикох дерг, راجعا إلى اختيار الله لهم, АллахӀан харжаме хьаьжжина, яъни АллахӀ Ӏазза ва Джалла царна иза хаьржиний, масалан, иза гӀолехь ду шуна аьлла. Иза гӀолехь хилар билгал до хьуна цо. واختيارهم لأنفسهم, иштта цара шайна харжаре оцунга хила йиш йолуш ду хьуна. Масалан, ас тахана, суна хӀара гӀолехь хета хӀокхул аьлча, сан харжам ма буй иза, суна гергахь иза гӀолехь хуьлуш ю иза, кхечунна иза гӀолехь хеташ яцахь. اهبطوا مصرا аьлча, яъни فإن أبيتم إلا ذلك боху, яъни шу иза бен дезаш дацахь. ХӀо цунах цара деххарг дарий, Кху хьалха дӀадахана аятангахь дерг дарий. Цара шайна ахь тхуна дехахь АллахӀигара, مما تنبت الأرض, оцу латтана тӀера хьайолуш ерг, иза ехахь тхуна алара цара. Нагахь санна шу иза бен, яъни и латта тӀера хьалдолуш дерг бен шу дезаш дацахь, тӀаккха боху цаьрга: اهبطوا مصرا аьлча, فإن أبيتم, нагахь санна шу юхакхеташ далахь, إلا ذلك, иза бен шайна ца деза аьлла, فانزلوا مصرا من الأمصار, яъни муьлххача оцу цхьана шахьаре дӀагӀо шу. Так, وقال الضحاك, Даххакас боху: هو مصر موسى وفرعون. ФирӀавни Муса хилла йолу Миср ю хьуна хӀара юьйцург боху. والأول أصح боху имамул БагӀавис, дуьххьарлериг иза нийсох ду хьуна, яъни муьлххачу гӀала дӀагӀо шу алар. لأنه لو أراده لم يصرفه. Иза иштта далахьара, لأنه لو أراده, нагахь санна АллахӀ Ӏазза ва Джалла цунна лууш дерг и Миср ялахьара, لم يصرفه, цо Муса, Ӏалайхиссалам, оцу Мисрера, оцу ФирӀавни, тӀаккха Муса Ӏийна хилла Мисрера, цигара юхаверзор вацара иза аьлла, оцу араваккхар вацара иза аьлла. فإن لكم ما سألتم, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла, من نبات الأرض, оцу латтана тӀера хьалдолуш долчунах. وضربت عليهم, яъни, جعلت عليهم وألزموا, царна АллахӀ Ӏазза ва Джалла дала делира, وألزموا, царна лазим дина, царна ваджиб долуш тӀедиллира, الذلة, яъни الذل والهوان, сийсазалла юй, и сийсазалла царна елира царна АллахӀ Ӏазза ва Джалла. قيل, цхьаболчара аьлла, بالجزية, оцу жуьгташна, яъни бану Исраил, царна джизьят царна тӀейиллар царна. Вайн ма хаъара тахана, бусулба нахана джизьят яла езаш бу-кх жуьгтий, жӀарна Ӏибадат деш берш, нагахь санна уьш ийман чу богӀуш бацахь. وقال عطاء بن السائب боху: هو الكستيج، هو الكستيج والزنار وزي اليهودية. Аль-кустиж бохуш дерг, иза цхьа тӀаргӀанах бина болу муш хуьлий, цхьа пӀелг санна том хир болуш. Оцу кепара муш бу иза, тӀаккха ша ахӀлу зимма буй, масалан, бусулбанехан махкахь Ӏаш болу, бусулбанехан куьйга кӀелахь царна джизьят луш болу керст наха, цара лелош болу. ХӀинца жима важа дӀа а дешна хьахдо вай. Ва зуннару, зуннар иза муш бу. Зуннару, тӀаккха иза муш бу, оцара жӀарна Ӏибадат деш хиларш буй, цара шайна гӀодаюкъе боьхкуш хилла болу. ТӀаккха ва зайюл яхӀудия, иштта жуьгтиши хилла долу духар ду иза боху цо. ХӀара хӀунда хьахийна кхузахь? Бусулба нахана юкъахьа, бусулба нехан пачхьалкх хилча, шариӀат царний хьукам деш, оцу бусулба нехан пачхьалкхахь Ӏаш хьалха Ӏумар волу заман чохь къаьстина юкъадаьккхина хилла хьахдо иза Ӏеламнаха. И керст наха бусулба нахана хьакъастийтархьама, царна тӀехьа ваджиб долуш хилла, цара шайн гӀодаюкъе уьш бусулба нахана хьакъастоша гӀодаюкъе муш боьхкуш. Цундела хьахийна ду кхузахь. Аль-кустиджу аьлча иза оцу ахӀлу зимма буй, бусулбанех куьйга кӀелахь Ӏаш хилла болу керст нах. Цара шайн гӀодаюкъе бихкина лело безаш хилла болу муш бу иза. Вал масканату аьлча аль-факъру. Ва дурибат Ӏалайхиму зиллату вал маскана боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Царна и сийсазалла, И сийсазалла йоссира царна, яъни сийсазалла ма ю иза, меттахь шаьш бусулба нахах хьакъастийтархьама, шайн гӀодаюккъе мушрикаш лела безаш хилар. Ткъа иштта цхьаболу Ӏеламнаха ма-аллара, Ӏумар ибн ал-Хаттаб волу заман чохь къаьстина цу хенахь хилла цо дӀахӀиттина цхьайолу бакъонаш. И оцу ахӀлу зиммах волуш волу стага говрангахь я эмкал тӀехь вогӀучу хенахь, цунна дуьхьал вогӀуш бусулба стаг гӀаш вогӀуш хиллехь, оцу тӀера вахьа а воьссина, цунах тӀехваллалц гӀаш дехьавала везаш хилла иза аьлла. Иштта, масалан, кхин, царна, яъни и керста наха, уьш муха дича бусулба нахана хьалхахьа, сийсаз буй хаийтархьама, и билгалонаш хилла царна, тӀаккха, царна дӀахӀиттийна билгалонаш, царна дӀахӀиттийна бакъонаш хилла цара лело езаш йолу. Цул тӀаьхьа, вал-масканату аьлча, ал-маскана ал-факър ю иза. Къелла ю иза. Суммия ал-факъиру мискинан, факъирах мискин аьлла хьуна, лианна ал-факъра асканаху ва акъӀадаху Ӏанил хьаракати, хӀунда аьлча оцу къелло иза вахьа хаийна цо иза, иштта иза, яъни, мелла, меллаш ваьккхина эр ду-кх цунах дуй, я сацийна цо иза Ӏанил хьаракати, ша иза цхьа, движениш ярх. Яъни меттахваларха, хӀоцунаха, я веттаваларха дуьйна эр ду-кх вай. Цунаха мелла, юхатоьхна, юха озийна иза. Фатарал яхӀуда, хьуна го хьуна жуьгтий, ва ин кану маясира, кааннахум фукъара. Яъни хьуна жуьгтий го, маясира бохуш дерг иза майсурун бохуш дерг ву, шен дуккха хьал дерг ву-кх иза, масалан, хьал долуша, шегахь шорто йолуш верг ву-кх иза. Хьуна хийлаза жуьгтий го хьуна боху, ва ин жуьгтий го хьуна, ва ин кану маясира, шаьш хьоладай уьш хилчий, кааннахум фукъара, цхьа миска нах, яъни къен нах санна хуьлу уьш. Ва къийла цхьаболчара аьлла: «Аз-зиллату хӀия факърул къалби», аьлла. ХӀокхунга, хӀокху аятанга лууш долу и зилла, иза хьан догга къен хилар ду хьуна иза аьлла. «Фала тара фи ахӀлил милали азалла ва ахьраса Ӏалал мали минал яхӀуд». Хьуна гур бац хьуна мин ахӀлил милали, шайгахь динаш долуш болу нахаха, уьш церал сийсаза, церал тӀех чӀогӀа сутара, Ӏалал мали, яъни даьхнена, минал яхӀуди, жуьгташла. Масалан, тайп-тайпана шаьш цхьа дин лелош болу нах бу, церах уггар сийсаз болуша, церах уггара, яъни оцу, даьхнена сутара берша уьш жуьгтий бу боху. «Ва баъу би гӀадабин миналлахӀ». РаджаӀу, юхабирзира уьш. «Ва ла юкъалу баъу илла би шаррин». Иштта олуш ца хуьлу хьуна уьш юхабирзира, илла би шаррин, вон хӀуманца бен аьлла. Олуш ца хуьлу боху цо. «Ва баъу би гӀадабин миналлахӀ» аьлла, яъни истисна йоцуш хьадалош ду иза боху, исключение ца еш. Илла вайн ма хаъара хьарфул истисна ю иза. Ва къала Абу Ӏубайдас аьлла: «Ихьтамалу ва акъарру бихӀи», яъни цара тӀе а лецира, ва акъарру, цара мукъарло дира, и сийсазло шайна тӀееаний. «Ва минхӀу ддуӀау», иштта цунах ду хьуна ад-дуӀа, доӀа дар ду иза. «Ва минхӀу ддуӀау», цунах доӀа ду хьуна, вай деш долу доӀа хьахош ву хӀара. «Абуу лака би ниӀматика Ӏалайя ва абуу би занби», алар. Яъни, «Абуу лака», ахь доӀа дечун АллахӀига, «Абуу лака би ниӀматика Ӏалайя», аса мукъарло доккху бохург ду иза. Аса мукъарло доккху ахь суна делла долу ниӀматана, иштта, «ва абуу би занби», аса летийна долу къинош тӀехь мукъарло доккху ас боху. Ай, укъирру, аса мукъарло до. «Залика», ай, ал-гӀадабу, яъни оьгӀазло, «би аннахум кану якфуруна би аятиллахӀ», уьш АллахӀан аяташца керстал деш хилар бахьана долуш дара хьуна иза. «Би сифати Мухьаммадин саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам ва аятир раджми фит-Таврат». ТӀаккха и оьгӀазло хӀунда яра царна? Уьш хилла дера керстал деш, Мухьаммади саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам куц царний, яъни иза царна вевзаш воллушехь шайна. «Ва аятар раджми фит-Таврати», иштта, «би сифати Мухьаммадин саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам ва аятир раджми фит-Таврат». Мухьаммади, Ӏалайхиссалату вассалам, сифат царний, иштта, зина динчарна мухьсан хила болу, царна тӀулгаш тоба безаш хиларна, оцунаха цара и харц дар бахьана долуш, керстал дар бахьана долуш, шайн Таврат чохь деана доллушехь. «Ва якфуруна бил Инжили вал Къуръан». Иштта Инжил царний, Къуръан царний керстал деш бара уьш. Цул тӀаьхьа, «ва якътулуна ан-набиййина» аьлча, пайхамарш бойура цара, «тафаррада НафиӀун бихӀамзати بهمز النبي وبابه. ТӀаккха кхузахьа, НафиӀса, НафиӀ къираати, сахьибул къираа ву-кх иза. Цо кхузахьа набиййина бохуш долу дош дуй, цигахьа хӀамза, хьахе хӀамза хьаяларца и ша цхьаъ ваьлла хьуна боху. Я иштта, яъни, ан-набиййи ва бабихи аьлча муха хир дара? Ан-набиййи бохуш долу. Цо муха аьлла? Ан-набиййи бохуш дерг, ан-набийи олуш хилла цо. Ян, оцу ян тӀехь ташдид ца еш, ан-набийи аьлла. Ва баби, иштта цунах тера дерг, масала, набиййина аьлча, набийина аьлла олуш хилла цо. Доьшучу хенахь. فيكون معناه المخبر. ТӀаккха иштта иза дешча, цуьнан маьӀна хир ду المخبر, хаам беш верг. من أنبأ ينبئ ونبأ ينبئ тӀера. والقراءة المعروفة, тӀаккха йовзуш йолу къираат, ترك الهمزة, хӀамзат Ӏаддитар, хӀамзат дӀаяккхар ду. وله وجهان, цунна шиъ агӀо ю, أحدهما, церах цхьаъ, هو أيضا من الأنبياء, иштта иза пайхамаршах ву, هو أيضا من الأنبياء, иза иштта пайхамаршах хилар ду. تركت الهمزة فيه تخفيفا لكثرة الاستعمال. ТӀаккха и хӀамза юй цигахь хилла йолу, иза дӀаяьккхина, تخفيفا, иза дайдеш, масалан, дӀадеш, дайдеш, لكثرة الاستعمال, иза дукха леладо дера. И дош дукха леладо дера. ТӀаккха, масала, набиина алара хала долу дера, и хӀамза дӀа а яьккхина, набиййина аьлла лелош хилла, лелош ду. والثاني, шолгӀа дерг, هو بمعنى الرفيع, яъни лекха хилларг аьлла маьӀна ду иза, مأخوذ من النبوة, иза хьаэцна ду хьуна нубувва бохуш долу дош тӀера, وهي المكان المرتفع, иза лекха хилла йолу меттиг ю-кх иза. وعلى هذا يكون النبيين على الأصل. Цундела хӀокхунна тӀетевжина, оцу аятангахь долуш ан-набиййина иза шен аслан тӀехь ма-хиллара хир ду хьуна иза боху цо. Цул тӀаьхьа بغير الحق аьлча, أي بلا جرم, яъни цхьа къа доцуш, къа латийна доццушехь. فإن قيل, нагахь санна цхьамма хаттахьа, цхьамма алахьа, فلم قال بغير الحق؟ وقتل النبيين لا يكون إلا بغير الحق. ХӀокху аятангахьа, яъни хьакъ доцуш и пайхамарш байна аьлла, хӀунда хьахийна аьлла цхьамма хьоьга алахьа, пайхамарша, яъни хьакъ доцуш бен уьш кхечӀагӀор бойъийла ма дац аьлча. قيل, цунна жоп лур ду. ذكره وصفا للقتل. Кхузахьа بغير الحق аьлла, хьакъ доцуш аьлла хьахийна, оцу ша и вер дуй, масалан, муьлхха адам дерра, оцунна куц хӀоттош. Иза хьакъ доцуш хилар гойтуш. والقتل تارة يوصف بغير الحق. ТӀаккха стаг верра, иза цхьа наггахьа цунна куц хӀоттадо хьуна بغير الحق, хьакъ доцуш аьлла. وهو مثل قوله تعالى, иза АллахӀан дош ма-хиллара ду хьуна, قال رب احكم بالحق. Цо элира: «ХӀай сан Дела, ахьа хьукам дехьа нийсонца», аьлла. ذكر الحق وصفا للحكم. ТӀаккха кхузахьа и хьакъ бакъдерг хьахадарра, оцу хьукман, и хьукман куц хӀоттоша, لا أن حكمه ينقسم إلى جور والحق. Яъни и хьукма иза харцонцани, нийсонцани, яъни хьакъ долуша оцу кепара декъало бохург ма дац. Яъни АллахӀан хьукма иза нийса бен хила йиш йолуш дац иза. Бакъонна тӀехь бен хила йиш йолуш дац иза. ХӀокху аятангахьа и хьахадарра, яъни بالحق ала хьукманна, и хьакъ аьлла хьахадарра, и хьакъ аьлла Дала дара, иза хьукман куц хӀоттоша деана ду боху цо иза. ТӀаккха, ويروى أن اليهود, иштта дуьйцу, хьахийна ду, жуьгтий, قتلت 70 نبيا في أول النهار. Де доладеллачу хенахьа 70 пайхамар вийнера цара аьлла. وقامت سوق بقتلهم في آخر النهار. Цара уьш байинчул тӀаьхьа, де чекхдолучу хенахьа, уьш байина дукха хан яьлла, и де чекхдолучу хенахьа, шайн базар дӀахӀоттийра цара аьлла. Шаьш динарг кхин доккха хӀума доцуш санна, субхьаналлахӀ. ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. Иза дара хьуна уьш, яъни АллахӀе оьгӀазло яра царна, уьш Ӏеса хилар бахьана долуша, وكانوا يعتدون, уьш мостагӀалла лелош хилар бахьана долуш, يتجاوزون أمري. Уьш сан омранах, сан омран дазонаш хийдош бара уьш. ويرتكبون محارمي, ас хьарам динарг, и хьарам динарг лелош бара уьш аьлла. ТӀаккха кху тӀехь тахана, иншааллахӀ, тахана тафсир дӀадерзадо вай. Жимма хьалхо долуш далахь, иншааллахӀ, юххул дика хьаоьцур ду вай. وصلى الله وسلم على نبينا محمد والحمد لله رب العالمين.